Pamiarsa, pamargin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM pamekas ring wewidangan Kota Denpasar miwah Badung, kalaksanayang ngawit tanggal 11 ngantos 25 Januari warsané mangkin. Ngeninin indiké punika, Kota Denpasar nabdabin antuk silih tunggilnyané nyiagayang galah operasional ring pasar tradisional. Dirut Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranta maosang, nitenin indik galah operasional pasar kabaosang kantun kabligbagang rumasuk indik kawéntenan pangunjung utawi pedagang pasar. Paiketan Ida sampun maprakanti sareng paiketan saking eksekutif ring Kota Denpasar, tur cumpu pacang nitenin indik galah operasional pasar. Irika madaging indik galah operasional miwah kapasitas ring pasar rakyat, anutin genah geografis miwah kahanan pasar rakyat sané katujuang. Ring Denpasar, makatah pasar sané ngamargiang operasional 24 dauh utawi wantah ring galah wengi, sakadi ring Pasar Kumbasari, Pasar Ikan Gunung Agung, Pasar Cokroaminoto miwah makatah pasar tiosan. Ida maosang mungguh ring Surat Edaran Mendagri nomor 1 warsa 2021, majeng sektor esensial sané mapaiketan ring pabuat pokok kantun sida mamargi 100% antuk nitenin galah operasional, kapasitas tur nglaksanayang protokol kesehatan sané becik. Matiosan sareng pasar modern indik galah operasional kawatesin wantah kantos galah 7 wengi. Paiketan Ida mapangapti pasar rakyat kaicén galah sané matiosan antuk nitenin galah operasional miwah kapasitas krama ring tengahing pasar. Ngeninin indik protokol kesehatan miwah pamargin 3M nganggén masker, nyaga jarak, ngwajikin tangan, paiketanipun mastikayang parindikan inucap sida rajeg tur becik kamargiang. Paiketan Ida taler mesuang wénten pauuhan ring sarana prokes sakadi genah ngwajikin tangan ring makatah genah ring pasar. Bisnis Bali nguningayang.